Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan kami dengan channelnya Darto Sukamoto, pecinta ayam Bangkok se-Indonesia dan seluruh dunia. Kali ini kembali lagi dengan video kami yang akan berjudulkan tema ini sekarang, penyembuhkan cara penyakit ayam yang ngorok. Nah, sekarang kita akan kasih tutorialnya ayam kita ngorok. Cara gimana sih? Banyak sekali yang ini. Cara gimana sih buat ayam biar ngorok, biar nggak ngorok lagi gitu guys. Sekarang caranya cepat dan mudah dan murah. Cepat, mudah, murah ya. Sebelum kita melanjuti video selanjutnya, jangan lupa juga subscribe gratis dan like dan berkomentar di video kami dan di kolom Darto Sukamoto ya. Di situ kali ini kita akan menyembuhkan penyakit ayam ngorok gitu guys ya. Ntar saya kasih tutorialnya gitu. Oke, nggak lama juga ini, pengalaman saya juga sih, pengalaman dari saudara-saudara, teman-teman kita sama penghobi juga. Saya akan membagi sarannya dari mereka, obat ngorok yang sederhana, cepat dan aman buat ayam kesayangan kita semua guys gitu ya. Emang penyakit ngorok itu ya nggak beda jauhnya kayak kita aja guys, kayak kita batuk pilek gitu guys, tapi ayam berbeda cara penyembuhannya guys. Oke, ikuti terus video kami ya. Sekarang nggak lama lagi guys, kita akan ambil ayamnya. Oke, ini guys ayamnya ya. Ini agak sedikit ngorok guys ayam saya ini ya, sedikit ngorok ayamnya ini tuh, lesu ayamnya guys, mukanya lesu ya. Sekarang saya akan kasih tutorialnya buat kamu semua ya, biar ayam kesayangan teman-teman yang ada di Indonesia atau sekecamatan semua ya. Semoga berkah untuk hari Jumat ini guys. Ini ayam ngorok sedikit guys ya. Kita akan kasih tutorialnya ya, biar gimana penyembuhan ayam kita dari penyakit ngorok guys. Oke, nggak lama lagi guys. Ini ayamnya begini guys, ngorok banget badannya terus. Oke, gini guys. Sekarang kita butuh bulu ayam. Satu, kita bulu ayam dulu guys. Dua, minyak kayu putih. Ini guys, minyak kayu putih ya. Terus ketiga, ada bawang putih. Jadi semua ini buat biar, kalau bawang putih ini manfaatnya ada juga pakai tentrakol obat yang ada udah dibikin obat, cuman kita pakai tradisional aja dulu guys. Terus ini minyak kayu putih guys, murah banget, ada di apotek di warung-warung juga banyak guys. Oke, kita kasih tutorialnya biar caranya benar, biar ayam kita nggak ngorok lagi guys. Semoga bermanfaat. Sekarang gini guys ya, untuk doang sini guys. Oke guys, bulunya begini guys ya. Kita buka guys mulutnya guys, ada. Nah guys gini ya, saya masukin aja guys, tuh begitu guys. Yang dalam guys, yang agak lama sekira 10 detik guys gitu guys.
biar ayam kita sehat guys. Oke. Oke guys. Bawang putih guys, terus setelah dimasukkan itu langsung masukkan bawang putih guys ya. Pecahin dulu guys pakai batu, pecahin dulu, yes, pecahin dulu guys. Agak sedikit hancur. Oke, pakai bawang putih guys. Setelah tadi masukin minyak angin, kita pakai bawang putih sekarang guys. Masukin aja guys, udah. Oke ya, insya Allah dalam jangka waktu 1 hari, kalau enggak 2 hari dah. Besok kalau masih ngorok pakai lagi guys. Insya Allah dengan izin Allah pasti sembuh ayam kita semua guys, ayam teman-teman yang ada di sini. Oke, cukup mudah kan? Insya Allah ayam pasti jos, makanya kembat lagi. Oke, ikutin terus ya channel Darto Sukamoto, pecinta ayam Bangkok seluruh Indonesia dan seluruh dunia juga ya guys. Itulah cara mudah, tadi pakai minyak kayu putih, bawang putih dan bulu ayam. Pasti ayam kita pasti insya Allah sehat kembali ya. Cukup itu doang. Jangan lupa juga guys, ikuti terus channel kami Darto Sukamoto dan yang lain-lain juga. Saya akan video-video berikutnya akan membahas tentang penyembuhan penyakit ayam ya. Jangan lupa juga subscribe ya, subscribe di situ. Kita berbagi ilmu aja guys. Subscribe dan like dan komentar ya. Semakin banyak yang like dan subscribe, saya semakin semangat untuk mengasih tip-tip buat teman-teman yang ada di sosmed ini ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.